Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, saya saat ini berada di spot mancing di Sindang. Dampiang Sindang, Kalenan Sindang. Ya, di sini biasanya ikannya itu ikan gabus sama ikan betok yang sering setrek. Kadang ada jairnya juga, ada ikan keting. Ada juga ikan benter, sepat banyak di sini. Jadi ini spot multifungsi ya. Ini adalah spot Sindang di depan SMA Sindang ya. Ya, samping perpustakaan Indramayu. Oke, kalian bisa lihat spotnya panjang sono. Oke ya. Oke. Spotnya itu bagus banget, menarik banget buat mancing itu, ya kan, mantap spotnya. Kalian bisa lihat tuh, pas di bawah jembatan. Nah, pas di bawah jembatan itu yang banyak ikan gabusnya. Biasa saya kalau mancing langsung lemparnya ke bawah jembatan, bro. Nah, di bawah jembatan sinilah yang banyak ikannya ini. Saya tuh kalau mancing tuh ya lemparnya di bawah jembatan sini, cuy. Oke, sekian saja review spot mancing Sindang dari saya, Tommy Iskiwir. Semoga sukses selalu. Peace, man. Toh.